Peb ua ntawm no 3 xuab moos los? Peb kom laib 3 xuab moos rau hlob yom. Peb pab yom. Peb mas pab yom. Peb kom tub tsev hnub no yom. Nce pem pem toj pem es. Ntawm tus pas ntawd xwb tab sis txiav qho ntawm ko. Puag pem puag nrad, puag nrad qhov qub peb tuaj peb hlais puag nrad tuaj. Yog cov me nyuam. Ua me nyuam ha xab. Peb hlais kab nqaim no tod na. Tsis khav laub li, nplog khav laub yus no. 10 phav ib teg npav. No yog koj ib li koj cheb mus. Yog peb hlais txog 5 moos pais ntawd ces laib 6 xuab moos. 30 phav ntxiv. Tag kis thiab ces tau pais noob kias thiab kuv. Ib yam li tog ces mus ua ke. Nim no deb heev puag tod nkaus. Hlais koj txiav koj nrad ntawm koj tshuav me me aiv hlia nrad xwb. Qhov twg tsis zom ces mus qhov ntawd xwb. Qhov tsis zom ces nag pem no. Qhov tsis zom tau pais ces pais, pais nram qhov zom zom li, nram qhov zom zom mas mus li los. Peb kuj hais tas ntau kawg los. Ua tsw qab ntxiag yeej tsis tau tus thiab. Ua tsw qab tsw tsov no los yeej tau tus qub ces. Nyob nruab hlis kiag, nyob poj niam nyob nruab hlis, poj niam puv li mas ob leeg daj. Tias tias tuaj. Qhov twg kuv laib.